Hermosas y vencidas soñáis, vueltos los ciegos ojos hacia el cielo, mirando las remotas edades de titánicos hombres, cuyo amor os daba ligeras guirnaldas, y la olorosa llama se alzaba hacia la luz divina, su hermana celeste. Reflejo de vuestra edad, las criaturas adictas y libres como el agua iban. Aún no había mordido la brillante maldad, sus cuerpos llenos de majestad y gracia. En vosotros crecían y vosotros existíais. La vida no era un delirio sombrío. La miseria y la fuerte futuras, no pensadas aún en vuestras manos, bajo un inofensivo sueño, adormecían sus venenosas flores bellas. Y una y otra vez el mismo amor tornaba al pecho de los hombres, como ave fiel que vuelve al nido cuando el día entre las altas ramas con apacible risa va entornando los ojos. Eran tiempos heroicos y frágiles, deshechos con vuestro poder como un sueño feliz. Hoy yacéis, mutiladas y oscuras, entre grises jardines de las ciudades, piedra inútil que el soplo celeste no anima, abandonadas de la súplica y la humana esperanza. La lluvia con la luz resbalaban sobre tanta muerte memorable, mientras desfilan a lo lejos muchedumbres que antaño impíamente desertaron vuestros marmóreos altares, santificados en la memoria del poeta. Tal vez su fe os devuelva el cielo, mas no juzguéis por el rayo, la guerra o la plaga, una triste humanidad decaída. Impasibles, reinad en el divino espacio. Distraiga con su gracia al cópero solícito la cópera de vuestro poder que despierta. En tanto el poeta en la noche otoñal, bajo el blanco embeleso lunático, mira las ramas que el verdor abandona, nevarse de luz beatamente, y sueña con vuestro trono de oro y vuestra faz cegadora, lejos de los hombres, allá en la altura impenetrable.